Wih, banyak sekali mobil-mobil keren teman-teman. Hehe. Oke, sebelumnya selamat datang kembali ya di channel Mainan Rifki. Wah, mantul seruntul. Wih, banyak sekali mobil-mobil keren di bawah sini. Hehe. Ayo teman-teman, mari kita review satu persatu ya, agar kita tahu nama-namanya. Hehe, kita mulai saja dari yang sebelah sini. Wah, ada satu buah mobil klasik teman-teman. Mobil klasik berwarna merah yang bernama mobil PW Kodok. Hai, ayo lanjut kita simpan. Wah, selanjutnya ada mobil apa lagi ya? Wah, kita ambil yang ini. Wih, ini adalah bis kota. Hei, alias mobil city bus berwarna merah teman-teman. Hehe, kita simpan juga. Lanjut lagi ambil yang sebelah sini. Wah, ada satu buah truk tronton. Wadidaw, truk tronton pengangkut barang-barang untuk kebutuhan supermarket. Wah, mantul seruntul. Ayo kita simpan lagi. Lanjut lagi ambil yang ini. Wah, ada satu buah gerbong kereta. Hei, gerbong kereta berwarna hijau. Ayo kita simpan. Lanjut lagi ambil yang ini teman-teman. Wih, ada satu buah gerbong LRT Jakarta. Hei, mantul seruntul. Kita simpan juga. Lanjut lagi yang ini ya. Wah, ada biskota keren lagi teman-teman. Biskota berwarna kuning. Hai, ayo kita simpan. Lanjut lagi ambil yang ini teman-teman. Wih, ada satu buah mobil derek. Hehe, alias mobil rescue vehicle. Hai, ayo kita simpan juga. Lanjut lagi ambil yang ini. Wah, ada satu buah mobil school bus alias mobil bis sekolah. Hehe, ayo kita simpan. Lanjut lagi ambil yang ini. Widih, ada satu buah gerbong kereta. Wahai, gerbong kereta kelas premium. Mari kita simpan. Lanjut lagi kita ambil yang ini. Wah, ada bis kota berwarna ungu, oranye dan putih. Dan ada satu buah truk mixer yang sangat besar. Hehe, berwarna kuning juga. Wow, keren. Mari kita simpan. Lanjut lagi ambil yang ini. Wahai, ada satu buah mobil derek teman-teman. Hai, keren. Ayo kita simpan. Mari lanjut ambil yang ini. Wih, ada satu buah truk tronton lagi berwarna hijau ya. Mari kita simpan. Lanjut dengan yang satu ini. Wah, ada satu buah truk tangki. Hai, truk tangki berwarna putih. Mari kita simpan lagi. Lanjut ambil yang ini. Wih, ada satu buah gerbong LRT lagi. Wah, mari kita simpan. Dan di sini juga ada satu buah mobil berwarna hijau. Hei, namanya mobil bis kota. Hehe, ayo kita simpan. Mari lanjut ambil yang ini. Wadidaw, ada satu buah mobil pemadam kebakaran. Hai, berwarna merah. Hehe, mari kita simpan. Lanjut lagi ambil yang sebelah sini. Widih, ada satu buah mobil bis minibus camper van teman-teman. Hehe, berwarna kuning putih. Dan di sini juga ada satu buah mobil berwarna oranye. Hehe, namanya mobil Basarnas. Haha, ayo kita simpan juga ya. Kemudian mari lanjut ambil yang ini. Wah, yang ini namanya mobil box. Hei, mobil box berwarna kuning. Ayo kita simpan. Lanjut lagi. Di sini juga ada satu buah mobil mewah. Hei, mobil mewah berwarna merah marun. Wah, keren. Mari kita simpan juga. Lanjut lagi ambil yang sebelah sini. Widih, yang ini namanya mobil pemadam kebakaran. Hai, ayo kita simpan lagi. Dan di sini ada satu buah truk nih. Wah, truk yang sangat penuh dengan muatan. Hai, namanya truk pertambangan. Wow, ayo kita simpan juga. Dan di sini juga. Wadidaw, ada satu buah mobil mewah lagi teman-teman. Mobil mewah berwarna biru. Hi, ini adalah mobil sport lagi ya. Wah, mari kita simpan. Lanjut lagi, di sini ada satu buah truk pertambangan. Wah, alias truk haul teman-teman. Wih, mantul seruntul. Mari kita simpan. Dan di sini juga ada lagi nih, mobil mewah berwarna merah tembaga. Hi, mantul. Mari kita simpan. Lanjut lagi, di sini ada truk mixer lagi. Wow, truk mixer berwarna kuning. Hai, kita simpan juga. Lanjut lagi, di sini juga ada satu buah truk tangki pengangkut bensin dan satu buah mobil
pembersih sampah di jalan berwarna putih. Wah, ayo let's go kita simpan. Dan di sini tinggal 2 lagi teman-teman. Hei, ada 1 buah mobil ekskavator penggeruk dan 1 buah mobil truk pasir. Hei, ayo kita simpan. Hehe, akhirnya kita jadi tahu nama-namanya ya. Baik teman-teman, sekian dulu video kakak hari ini ya. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video kita berikutnya.